þeir eru að einbeita sér að svona dellu í stað þess að vera að reyna að bæta lífskjör. Að þá erum við að einbeita okkur að því hvort að konur og kvár fái hérna þetta eða hvort að karlar séu í meirihluta hérna eða hvort að konur séu í meirihluta hérna og af hverju það er. Sama með háskólamálin, það er líka eitthvað að tala það í þessum málum. Mér er alveg sama. Ég vil bara að fólk taki eigin ákvarðanir út frá þeim forsendum sem að þeim eru gefnar af náttúrunnar hendi og að fólk hafi mestan aðgang að því sem að þau telja ákjósanlegast hverju sinni. Út af því að þannig sköpum við verðmæti þegar fólk hefur raunverulega hvata til þess að vera að sinna ákveðinni vinnu sem að þeir telja fýsilegast hverju sinni fyrir sig sjálf. Jú, góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið Pæling dagsins. Ég heiti Þórarinn Hjartarson og í dag er miðvikudagurinn, 4. febrúar og árið er 2026. Ég var rukkaður í gær að hafa ekki gefið út þátt í gær en ég einfaldlega lenti í tímaþröng og komst ekki í það að taka upp út af öðru innslagi sem að ég var að taka þátt í sem að tók örlítið lengri tíma heldur en ég bjóst við, þannig ég afsaka það en þið fáið þess að þátt í dag og á morgun og ég er með þó ég sé sjálfur frá nokkuð góða hluti planaða. Ég ætla að fara aðeins svona út fyrir það sem ég er búinn að vera að gera undanfarið í dag og mun svo fara aftur að tala háskólana á morgun en svo við vindum okkur í þetta. Það eru óbreyttir vextir. Það var að koma fram núna rétt áður en ég byrjaði að taka upp og það var nokkuð fyrirsjáanlegt. Það var nokkuð fyrirsjáanlegt að Ásgeir myndi vilja halda þessu óbreyttu. Sumir töluðu jafnvel að það myndi hækka. Já, það eru svo skrýtnar horfur eins og ég er búinn að vera að fara yfir undanfarna daga og vikur jafnvel en það er náttúrulega bara kólnun á hagkerfinu og maður er að heyra af síauknum uppsögnum og í ofanálag er verðbólga að aukast. Fólk fyrir eitthvað að hlæja því, eitthvað sleggjan er ekki að virka, planið er ekki að virka. Það er rétt, það er bara einfaldlega þannig. Daði Már Kristófersson er í rauninni búinn að viðurkenna það. Kristrún Frostadóttir tekur ekki svo djúpt í árina og segir í rauninni að þetta sé eitthvað bara sem er jafnvel ekki alveg hluti af planinu en að það sýnir samt að þegar að húsnæðisverð er ekki að hækka og fleira því líkt að þá sé að hluta til eitthvað af því sem að þau ætluðu að gera að gerast. En það sem að mér þykir svolítið áhugavert er að sumir voru búin að sjá þetta fyrir og einn af þeim er Konráð Guðjónsson og hann kom til mín, ég minni mig í nóvember 2025, ég ætla að fletta hérna upp, nei, mér er að segja í ágúst, hann kom til mín í ágúst 2025. Þar sem að hann benti á að það sem er að gerast í dag myndi líklega koma til með að gerast og ég ætla að byrja, þetta er 4 mínútna innslag þar sem hann er að fjalla nákvæmlega þessi mál og ég ætla að sýna ykkur þennan bút. Segjum að þetta komi núna í haust sem að ég myndi ekki segja að sé mjög ólíklegt en það geti gerst eftir ár, geti 2, 3, ég veit það ekki. Segjum að komi núna í haust. Þá ertu mögulega að fá verðbólguna bara hæglega yfir 5% og sem bara þetta gerist á morgun, þá ertu bara mögulega í vandræðum með kjarasamningana því ég held að það sé 4,9% sem er forsendu ákvæði núna í haust. Forsendu ákvæði sem það rjúfa þá. Og það reyndar sko að það tekur alltaf svolítið tíma fyrir gengisbreytingar að hafa áhrif í verðlagi sko, þannig að geti sloppið. En ok, hvort sem það gerir það ekki, þá bara ertu komið með meiri verðbólgu og þú veist, hvað ætlar Seðlabankinn að gera þá? Ætlar hann að fara að hækka vexti? Ég myndi hann mun segjast ekki hika við það. Já, ég veit ekki hvort ég myndi mæla með því en hann mun gera það og ég einhvern veginn horfi á stöðuna núna eins og þetta hefur verið að þróast að minna það er svo langt í að við séum hugsanlega að fara að sjá okkar fyrir vaxtalækkanir að þú veist, hvort náttúrulega maður setja peninga á að næsta vaxtabreyting verið hækkun eða lækkun. Ég veit það ekki sko, ég myndi segja að það sé bara nánast 50-50 sko. Já, en þannig að við erum, með öðrum orðum, mér finnst við ekkert geta hort á einhvern veginn þannig að við séum einhverju vaxtalækkunar ferli. Nei, því er lokið. Því er lokið í bili. Já. Það er engin sleggja á sveimin einstæðar sko. Nei, hvað áður en við förum í stjórnmálin, þá aðeins að kveikja undir Ásgeiri. Sko, er ég með mynd sem að ég mun setja upp en fyrir þá sem eru bara að hlusta, þetta er Breki Karlsson
sem sagt, hann aftur hérna hjá Neytendasamtökunum, það ekki? Já, nokkuð við það. En allavega, það hérna stýrivextur og hérna verðbólga, Ísland með 4% verðbólgu, 7,5%, stýrivexti, Svíþjóð með 0,8% verðbólgu og 2% stýrivexti, Noregur 3,3%. Þetta allt einhvern veginn lönd sem að við svona almennt séð berum okkur saman með, Bretland með 3,8% verðbólgu sem næstu mikið og við, en bara 4% stýrivexti. Af hverju þetta ósamræmi hér? Er þetta bara eitthvað svona... Það náttúrulega sem ég búin að segja á þér, sko. Við bara í kostnaðarlið sem 60% af landsframleiðslu, þá erum við hegð okkur öðruvísi en allar aðrar þjóðir. Það launakostnaðurinn. Ég myndi segja að það sé stærsti áhrifaþáttur þannig, án vafa. Það þýðir að verðbólgan meiri, það þýðir að hjálpa til við að ýta undir þensluna og svo náttúrulega líka svona samanburður svolítið hættulegur og erfiður og ég veit ekki hversu oft Seðlabankinn hefur tekið einhvern svona samanburð og tætt hann í sig, sko, og það hefur verið svona stundum kannski mætti oftar svona Seðlabankanum til varnar vera að svona vitna í það og aðeins rýnt í það, sko, hver orsækinar, svo náttúrulega líka bara, við erum pínu lítið hagkerfi, við verðum sennilega alltaf með aðeins hærri vexti heldur en í öðrum stærri þróðum ríkjum, en þetta bara það sama og ég var að segja í byrjun, við bara hegðum okkur öðruvísi okkar hagstjórn, við erum með algjörlega einstakt vinnumarkaðslíkan, við erum hvergi að byggðu bóli jafn hátt hlutfall fólks í stéttarfélögum og við erum með vinnumarkaðslöggjöf sem stofnunum til að verða 100 ára gömul. Annars það bara virka hlutinir almennt öðruvísi og svo náttúrulega líka, sko, það sem að hjálpa okkur ekki er að við erum alltaf búin að vera, sko, það verður svona inertia, þetta kannski þetta bara svona verður væntingarnar festast bara í því að þú ert alltaf að fá 6-7% launahækkanir, þá ertu de facto búið til 4% verðbólgu bara að eilífu og verðbólgu í Íslandi alltaf svona 4-5% og við, en það verði engin auka verðmæti til við það, þannig að það þarf að borga fyrir það einhvern veginn og við gerum það með vöxtum. Svo einfalt það. Og eins og hann nefnir hana, þá svolítið merkilegt að við búum við þann veruleika að við erum með vinnumarkaðslöggjöf þar sem að einfaldlega gert ráð fyrir 10-15% verðhækkun. Ég reyndar með mjög góða aðila til þess að koma að ræða þetta eftir örfáa daga, en það þegar að Vilhjálmur Birgisson og Sólveig Anna koma saman til þess að ræða nákvæmlega þessi mál og hlaðvarpið í samstarfi við stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því Polsen. Polsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Polsen.is. Ef það stjarna í framrúðunni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðunni, Polsen.is, láttu græða rúðuna strax í dag. Það alltaf einmitt bara að fara yfir hvernig við komum okkur út úr þessum vítahring, að við sjáum allt hækka og eina svar okkar við því að takast á við það að hækka laun. Vilji Birgis náttúrulega talar einhverju leyti meira held ég prósentuhækkanir launa, en Sólveig Anna vill náttúrulega krónutöluhækkanir út af því að hún að berjast fyrir þeim hóp sem að það gerir hvað mest fyrir. En ég held að það sé samt aftur á móti bara rétt hjá Konráði að þetta þurfi að gerast. Við þurfum einhvern veginn að slíta okkur úr þessum vítaring þar sem að við erum ekki með hækkanir á launum sem að eru bara í engu svari við því hvernig hagkerfið að þróast í heild sinni. Út af því að það kólnunarhagkerfi og þetta svolítið svona sama og við náttúrulega upplöfum á COVID-tímanum þar sem við vorum bara að dæla fjármunum inn á hagkerfi sem að gat ekki tekist á við það og þá náttúrulega hækkar þær eignir sem að eru hvað arðbærastar og hvað nærtækastar fyrir fólki og það eru náttúrulega sjálfsögðu fasteignir. En aðeins líka fasteignar út af því að ég ætla svo að fara að tala kynjamálin og jafnréttisáætlun ríkisstjórnarinnar. Rétt árinu kom að því að þá var ég hérna í gær sem sagt á fundi VFR og samtaka iðnaðarins og mér þótti þetta mjög áhugavert og þar var Halla Gunnarsdóttir meðal annars með erindi og eins og margir vita þá náttúrulega hef ég verið að stríða aðeins höllu hérna á þessum vettvangi, en aftur á móti þá kom hún með frábært erindi það sem að ég held að erindi hafi heitið bara Holly og Sófinn.
þar sem hún var að tala gamla vinkonu sína sem að bjó sem sagt í dýruhverfi í London, þar sem að hún var að tala það að henni langaði að eignast sófa og hún bjó í sem sagt einu herbergi með rúmi og með einhverja lítilli sameign þar sem að hún gat ekki einfaldlega eignast sófa. Og Halla kom með svona svolítið heimspekilega nálgun sem að ég geti rauninni að mörguleiti tekið undir, þar sem að hún var að segja að við erum með svolítið sérstaka sýn á það hvernig húsnæði eigi að vera byggt þegar við erum alltaf að miða okkur við lægsta samnefnara. Og hún benti einmitt á það að við eigum að vera að berjast fyrir því að ungt fólk og fólk almennt hafi betri lífskjör heldur en þær kynslóðir sem að koma undan, en það hefur verið regla og sem að við einhvern veginn erum samt sem áður að snúa frá að einhverja leiti, þar sem að við erum einmitt að fara að verða undantekningin á því í fyrsta skipti í mjög langan tíma, þar sem að lífskjör kynslóðana á milli verða verri. Það er að segja að þær kynslóðir sem eru að fæðast í dag munu búa við lakari lífskjör heldur en þær sem að koma undan, og það er ekki gott, það er bara mjög vont. Og hún setti því þann farveg að benda á það að við eigum ekki að vera með okkur við lægsta samnefnara. Það á ekki að vera byggt þannig að við erum alltaf að tala það að fólk eigi bara að búa við sem smæsta kost, og við einhvern veginn förum að segja við okkur, já, það nú bara það er fólk vill þetta, það nú bara það því að fjölskyldur eru öðruvísi og þar fram eftir götunum. En eins og ég hef fjallað hérna áður, bara af hverju það samt þannig að við erum að ýta fólki í smærri fjölskyldueiningar? Það er raunverulega sem við erum að tala þegar að húsakostur er orðin það dýr að fólk gerir ráð fyrir því að það geti ekki eignast annað barn, eða jafnvel það bara ekkert í umhverfið þessum að segja því að eignast annað barn, að þá eigum við ekki að gera ráð fyrir því að fólksfjölgun verði þannig að hún verði sjálfbær, sem er 2,1, það er að segja 2,1 barn á hverja konu, eða þá, já, og í dag erum við náttúrulega 1,56. Og mér þótti það svolítið áhugavert. Hún setti reyndar í samhengi við það að það var svo mikið að tómum íbúðum í London, sem að þýddi það náttúrulega að þegar að brunin var í Grenfell-turninum, svokallaða, sem var náttúrulega gríðarlega stór bruni og alveg hryllilegt mál. Ég man ekki, það verið kringum 100 mann sem að létust og 300 mann sem mistu heimili sín, aðeins færri sem létust reyndar held ég, en allavega létust mjög margir. Þetta var hræðilegt mál þar sem að var einmitt byggt eftir stöðlum svona lægsta samnefnara, þar sem að var ódýrar að fara í efni sem að var mjög eldfimt og þar af leiðandi fuðraði þessi turn upp. Ég meira þess að sá henni daginn, ég fór til London fyrir ekki svo löngu þar sem ég sá einmitt þennan Grenfell turn. Það er að segja þessa Grenfell turna sem er þannig í nágrenni, og þar sem að þessi turn stóð, og þar var einmitt svona minningarvarði þar sem að var verið að byggja þennan Grenfell turn. En hvernig sem því líður þá þótti mér þetta alltaf áhugavert, og hún fjallaði það að þessar 300 fjölskyldur sem að mistu heimilin sín gátu ekki eignast annað heimili þrátt fyrir það að það voru fullt af eignum þannig í nágrenninu sem að væri ekki nýttar út af því að auðkýfingar hefðu keypt þær upp og ættu þær og vildu náttúrulega ekki láta þær af hendi fyrir fólk sem var heimilislaust, og þar af leiðandi var mjög erfitt að koma þaki yfir þetta fólk. En ég myndi aftur á móti benda á það og svona í andstöðu við það sem að hún Halla að segja, sem að einfaldlega það að af hverju húsnæði svona ótrúlega dýrt? Af hverju verður það dýrara og af hverju það skynsamleg fjárfesting? Það einfaldlega vegna þess að þegar að verktakar taka að sér hverskyns verkefni, að þá búa þeir einfaldlega við þann raunveruleika að 20% af öllum kostnaði af því að byggja kemur strax áður en að þeir byrja að byggja. Það er að segja að þeir þurfa að reiða fram 20% af því fjármagni sem að það tekur til þess að byggja húsnæði áður en þeir byrja að byggja. Ástæðan fyrir því stórkostleg hækkun á gatnagerðargjöldum og öllum öðrum svona innviðagjöldum. Það eru fáránleg gjöld sem að Reykjavíkurborg fer fram á, lóðakostnaður honum gríðarlegur og þetta bara hið ótrúlegasta mál. Og við einhvern veginn samt sem áður bara sættum okkur við þetta. Við sættum okkur bara við það að ríkið tekur til sín meira og meira stærri hlutdeild
svo með einhver svona gæluverkefni sem að eins og þið vitið að mér finnst vera mjög sérkennileg, þar sem að sértæk úrræðir á sér lánum fyrir sér hópa á sér verði og sér allt sett inn í kerfi en verktakanir aftur á móti þurfa að skila hagnaði. Þetta sjálfsögðu leiðir til þess að það miklu dýrara bæði fyrir þá að byggja sem að þýðir það miklu dýrara fyrir þá sem að kaupa. Svo erum við náttúrulega félagslegt húsnæði ofan á þetta sem að náttúrulega allir passa sig á að segja að það sé algerlega frábært og það sé bara svo flott að við séum með félagslegt húsnæði og ég hugsa alltaf bara já, það fínt að við séum með félagslegt húsnæði en við þurfum aftur á móti að horfast í augum við það að verktakarnir þurfa að selja þessar einingar ódýrari til þeirra aðila sem að þær kaupa sem að þýðir það að verðinu velt yfir á aðra kaupendur. Hvað þýðir þetta fyrir markaðin í heild og hvað þýðir það þegar að stór hluti af þeim einingum sem seldar farnar í félagslegt húsnæði? Það þýðir að það kemur spenna á markaðin sem leiðir til hækkunar fasteignaverðs. Hlaðvarpið í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem að það fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. Og það var í rauninni, það var einn sem heitir Karl Þráinsson og framkvæmdastjóri framkvæmdafélagsins Arnarhvoll. Og Arnarhvoll fyrirtæki sem hefur komið af ýmsum byggingum því að við örugglega séð merkið þessa fyrirtækis og hann var á þessum fundi og ég skil reyndar ekki hvernig þetta ekki búið að leita í fréttirnar út af því að hann segir þannig að samskiptin sín við Reykjavíkurborg hafi verið stór þáttur í því hvað það orðið erfitt að byggja og hvað honum hefur þótt erfitt að byggja undanfarið. Og hann lýsir í þannig að Reykjavíkurborg hafi verið með, ég held að þetta hafi verið í Skipholti þar sem að þeir voru að byggja og hann lýsir því þannig að hann hafi verið í samskiptum við Reykjavíkurborg og fengið lóð þannig eða keypt lóð og farið að byggja og það náttúrulega með einhverjum krúsidúlum félagslegt húsnæði og hvernig nákvæmlega vera byggt og þetta með ekki vera svona einingar. Karl fær náttúrulega ekkert að meta það hvernig einingar hann telur að séu bestar inn fyrir markaðin, heldur náttúrulega eitthvað svona skipulagsráð sem ég get eiginlega ekki sagt of mikið en skipulagsráðið virðist ekki vera með hausinn skrúfaðan rétt á út af því að hann segir þannig að hann hafi fengið fyrirspurn frá Reykjavíkurborg það að hann vildi fá að byggja bílastæði. Hann vildi hafa bílastæði með fasteignunum út af því að annars væri svo erfitt að selja þær sem náttúrulega mjög skiljanlegt, sérstaklega þegar þú ert í Skipholti þá ertu ekki með mikið svona í nágrenninu sem ýmsar nauðsynjar að þjónusta, þannig að hann vildi hafa sín bílastæði og Reykjavíkurborg segir nei, við viljum fá þessa bílastæðalóð og hann segir mér finnst það svolítið erfitt og ég vil helst ekki gera það og þeir segja jú, við viljum fá þessa og við gengum mjög hart fram og endingu segir hann alltaf bara heyrðu ok, þið getið þá bara keypt þessa bílastæðalóð og ég finn bara út úr hinnu. Nei, þá segir Reykjavíkurborg nei, við ætlum að fá þessa bílastæðalóð, það að segja bílastæðalóðina sem Arnarhvoll var búin að fá og að þeir ætlu ekki að borga neitt fyrir hana og hann segir bara heyrðu það náttúrulega gengur ekki en hann var bara einfaldlega kúaður til þess að láta þetta hendi og athugið það og hann bendir á þetta líka að Reykjavíkurborg segist ætla að nýta sína krafta til þess að sjá til þess að þetta verkefni verði aldrei klárað og þeir munu alltaf finna eitthvað að því ef hann væri ekki tilbúin til þess að láta lóðina hendi. Þannig að þetta eitthvað svona með því sturlaðara sem ég hef heyrt núna í seinni tíð. Þarna Reykjavíkurborg að segja að þeir ætla að nýta krafta sína það hvernig þeir geta fundið eitthvað að senda einhvern frá byggingafulltrúa öðrum, einhvern verkfræðing á staðnum til þess að finna alltaf eitthvað til verkefninu til foráttu ef að hann væri ekki tilbúin til þess að gefa Reykjavíkurborg bílastæðalóðina. Þetta
einhver svona sturlaðasta spilling sem að ég hef heyrt úr byggingareininni og ég hef fylgst vel með í mjög langan tíma. Þetta náttúrulega bara eitthvað sem að ég heyrði í gær frá honum Karli og ég bara biðst forláts ef ég var að skilja þetta vitlaust, en ég held að ég hafi ekki verið að skilja þetta vitlaust því hann sagði nákvæmlega svona frá þessu. Reykjavíkurborg var að nýta sína krafta til þess að snúa upp á hendina á verktaka svo hann myndi gefa þeim bílastæðalóð. Bílastæðalóð í Skipholti er mjög dýr, en þeir segjast ætla að nýta sína krafta með leyfisbréfum og öðru og leyfisveitingum til þess að hann myndi ekki geta klárað verkefni sitt. Og svo situm við hérna og ég meina ef að þetta er eitthvað sem hann er tilbúin til að segja þarna, út af því að við vitum náttúrulega að verktakar eru líka skítrættir við allt sem að við kemur opinberum skipulagsmálum, því að ef að þeir eru með einhver derring, og það hefa fleiri lýst þessu sem að hafa komið hingað til mín, ef að þeir eru með einhver derring það að þeir vilja hátta hlutum á ákveðin máta og ekki ákveðin máta, að þá þurfa þeir að gera sig grein fyrir því að þeir fá ekki ný verkefni ef að þeir eru að fara að segja eitthvað svona. Þannig að ég held að sko, ef að Karl kemur þannig fram og segir frá þessu, að þá er hann náttúrulega bara að setja sig í ákveðina hættu gagnvart skipulagsvöldum í bæði náttúrulega Reykjavíkurborg en líka annars staðar. Svo var náttúrulega Ingólfur Bender var þannig líka með gott erindi þar sem hann var að fara yfir tölur og það var hann einmitt að fara yfir þessa mýtu það hvað verktakar er að taka stórkostlega háa hlutdeild af því að byggja húsnæði. Þetta er náttúrulega bara einhver della. Ég hef reynda lengi vita að þetta væri della en arðsemi fyrirtækja sem eru í einhvers konar verktöku er náttúrulega töluvert lægri heldur en annars staðar í viðskiptahagkerfinu og þetta er eitthvað sem þetta er svona lygi sem hefur náttúrulega verið keyrður rosalega mikið áfram af stjórnmálamenn og það stjórnmálamenn náttúrulega vilja ekki taka ábyrgð. Þeir segjast náttúrulega fyrir kosningar vilja taka svakalega ábyrgð og þeir munu koma til með að redda þessu og þetta er þeirra verkefni að keyra þetta áfram en svo náttúrulega þegar það virkar ekki að þá er það ekki þeim að kenna. Það er svolítið náttúrulega það sem við erum að sjá núna hjá ríkisstjórninni þar sem að þeir segjast ætla að vera með allt upp á punkt og prik varða rekstrarmál en svo aftur á móti þegar hólminn er komið og við erum ekki að sjá þann árangur sem okkur var lofað þá er það náttúrulega að skrifast á olíufélaginu en einhvern annan. Þetta er svona frekar lélegt að mér finnst en sko þegar að samt Reykjavíkurborg er farin að beita sér þannig að þeir eru að nýta sér sín úrræði til þess að draga úr eða að hægja á byggingaverktökum þá erum við komin í einhver svona miklu út af því ég vissi alveg og hef lengi vitað að þessi mál væru á frekar vondum stað en ef að þetta er svona að þá er þetta eitthvað þetta er það sturlaðasta sem ég hef heyrt og ég held að hann hafi nú örugglega átt þessi samskipti gegnum síma og ég trúi ekki að þeir hafi sýnt einhverjum eða verið tilbúin til að skrifa þetta í e-mail en bara pælið í þessu og líka bara sama gildi náttúrulega bara það þegar fólk er með einhvers konar svona lítil kaffihús eða eitthvað annað bara tekur allt ógeðslega langan tíma og núna þegar maður hugsa út í er þá skipulagsmál og leyfisveitingamál hjá Reykjavíkurborg þannig að þeir eru ekki bara ótrúlega svifaseinir í því að sinna sinni vinnu þeir eru örugglega í styttingu vinnuvikunar og kulnun og öðru heldur í ofanalega það þeir eru að nota þetta til þess að snúa upp á hendurnar á þeim aðilum sem eru að fara að reyna og berjast við það að reyna að skapa verðmæti á Íslandi þetta er bara með hreinum ólíkingnum. Sigurður Stefánsson, náttúrulega góðvinur þáttarins, hann var líka með erindi öldrun þjóðar. Ég því miður misti af stærsta hluta þess erindis út af því ég þurfti að fara að vinna. Sigurður Hannesson var þannig líka Kristín Amalía Líndal hjá HMS. Ég veit ekki alveg hvar sko hnífurinn stendur í kúnni út af því að mér finnst HMS, sem ég hef náttúrulega verið mjög leiðilegu við gegnum tíðina, mér finnst þeir hafa staðið sig töluvert betur undanfarin svona 18 mánuði allavega, ef ekki aðeins lengur út af því að þeir eru augljóslega að reyna eitthvað að bæta úr sem mér finnst bara svona dagskrárvaldið hjá þeim vera svolítið úr kortinu og það hvað þau var að einbeita sér að en ég vil aftur á móti færa rauk fyrir því að í dag þá er HMS að starfa töluvert betur út af því að ég fer alltaf inn á hms.is út af þeir eru með svona fréttir og það sem að svona viðburðir þetta hét nú eitthvað annað með fréttinar þá voru þeir með þess að lýsa því hvað væri búið að vera eiga þessi stað varðaði HMS og ég gluggast um í gegnum þetta
dagskrárvald augljóslega orðið töluvert betra heldur en það var bara fyrir ekki svo löngu, sem mjög jákvætt. En eins og ég segi, þetta var mjög áhugaverður fundur fyrir margar sakir. Náttúrulega, eins og ég segi, þú veist, fasteignir eru skynsamlegur kostur út af því að við erum með borg, sérstaklega hjá Reykjavíkurborg. Ég veit ekki alveg hvernig þetta hjá öðrum, en ég svona ekkert svakalega bjartsýn. En fasteignir eru skynsamlegur fjárkostur út af því að þú getur gert ráð fyrir því að skipulagsmálin verði í volli og það verði ekki byggt út af því að stjórnmálamenn og aðrir embættismenn sem að vinna innan kerfisins eru bara ekki að standa sig í stikkinu. Og í ofanálag þá náttúrulega koma stéttarfélögin brjáluð og segja, heyrðu, við viljum hærri krónutölur, og þá náttúrulega hækkar fasteignaverð og allt með. Fasteignir eru bara betra geymsluþol á fjármagni heldur en í ýmsum öðrum fjárfestingum, og þetta náttúrulega, við getum leitt þetta út í hlutabréfamarkaðan og annað, okkur hann ekki blómlegri heldur en hann kannski ætti að vera. Að það er náttúrulega út af því að fjárfestingar eru að stórum hluta inn í fasteignum, og það er miklu líklegra að fólk sé að taka stórar ákvarðanir í fasteignamálum heldur en nokkuð tíman í hlutabréfamálum, eða svona ef við tölum almenning. En ég ætla ekki að segja mikið meira þetta er náttúrulega bara, ég ætla líka aðeins að eldast við þetta, sko, þetta er svo ótrúlega skrítið hvernig fyrir þessu komið, og ég hef náttúrulega talað mikið Bjarg og fleiri og mér finnst þetta allt vera frekar einkennileg verkefni, en hins vegar að þá svona virðist vera út af því að það sem ég heyrði alveg á Höllu í gær, og eins og segi, ég er búin að vera að stríða Höllu oft, bæði menningamál og annað, en þarna samt, ég sá alveg svona, já ok, við erum með snertiflöt þarna sem við erum sammála, og ef að þetta svona innan kerfisins hjá Reykjavíkurborg, að þá þarf virkilega að taka til í þeim málum, og þetta ekki einhver kosningaáraður, þetta bara eitthvað sem að ég til vera algjörlega út úr kortinu galið. En hérna, hlaðvarpið í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land, og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmiða á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni, og því mikilvægt að huga að báðu, og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fossalsi 13, en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is græja þetta fyrir þig. Heyri, það var eitthvað sem ég tók eftir núna fyrir skömmu, þar sem að snerist sem sagt kynjamál, og það sem sagt þannig að nú var verið að samþykkja það sem að heitir framkvæmda áætlun í kynjajafnréttismálum fyrir árið 2025-2028, og ég rauninni bara datt inn á það óvart að fara að skoða þetta því ég var að hlusta á Alþingi, og sko þið eftir að halda að þetta séu bara einhver gervigreindarvídeó sem að ég bjó til, en þetta það ekki, og ég lofa ykkur því, og þetta ekki heldur eitthvað Alþingi árið 2017 eða eitthvað, þetta í alvörunni talað það sem átti sér stað á Alþingi á mánudaginn, það að segja 2. febrúar 2026, og ég bara hélt ég væri komin í tímavél, eða þetta væri eitthvað AI-vídeó, ég held bara einhver hefði tekið yfir Alþingisveginn, en þetta það sem að gerist í alvörunni, og þetta sem sagt sko, þetta frumvarp, það ekki allt í því einhvern veginn hræðilega asnalegt, ég að fara yfir svona verstu bútanir, en verstu bútanir eru samt það margir að það hálf galið, og ég ætla að spila fyrir ykkur stuttan bút úr þessu já, ekki innslagi, heldur úr þessum umræðum á Alþingi, og við ætlum að byrja á skúffusjóð ráðherra, þar sem að Sigga Andersen kemur í pontu.
Virðulegur forseti, hér kveðið á í raun stofnun einhvers konar skúffusjóðs ráðherra upp á heilar 48 milljónir króna. Afar ógagnsætt hvernig á að veita úr þessum sjóði en það kann að vera að það standist allt og sé allt saman málefnalegt og það hefði sjálfu sér komið til greina að styðja þessa tillögu sérstaklega. En það hins vegar ákveðinn svona skortur á gagnsæi og í ljósi þess að hér kveðið á 48 milljónir í þennan skúffusjóð ráðherra sem ráðherra sjálfur getur ráðstafað eigin vild. Þá það há fjárhæð síðan í samanburði við síðan allar hinar 39 tillögurnar sem hér kveðið á sem eru upp á nokkrar milljónir sumar hverjar og aðrar ekki. Þannig að þetta allt saman dregur fram ógagnsæi í þessu öllu saman og Miðflokkurinn situr hjá við atkvæðagreiðslu þennan lið. Hafa allir háttvirtir þingmenn greitt atkvæði? Sko, og þannig náttúrulega, þetta bara svona upphafsinnslag sem að ég ákvaða að henda það niður, út af því að þetta svolítið áhugavert, þetta hefur alltaf verið og þetta kallað svona skúffusjóður þar sem að dómsmálaráðherra með í rauninni fjármagn sem að hún getur beitt hvernig sem að hún vill í rauninni, svo lengi sem að það hægt að færa rökstuðning að því að þetta sé og beinist að einhverju svona jafnréttis sjónarmiðum. Og þetta svona mjög sérstakt út af því að við vitum alveg að það ekki eðlilegt að stjórnmálamenn fá svona mikið fjármagn sem að þeir persónulega geta úthlutað í einhverja verkefni. Það ekkert svo sem mikið þetta að segja en þetta verður betra. Ég ætla að sýna ykkur næsta. Þá verður greitt atkvæði aðgerð 2 í A-kafla í tillögugreininni samningur Sameinuðu þjóðanna afnám allrar mismununar gagnvart konum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Háttvirtur 2. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Frú forseti, með leyfi hæstvirts forseta ætla ég að lesa hér inngangsorð þessarar greinar. Samningur Sameinuðu þjóðanna afnám allrar mismununar gagnvart konum verði markvisst kynntur. Útbúið verði kynningarefni samninginn ætlað almenningi á íslensku og ensku og á auðskildu máli. Þá verði haldinn kynningarfundur samninginn með samtökum kvenna sem standa vörð réttindi kvenna. Frú forseti, Ísland eins og menn þreytast ekki á að minna á hér í þessum ræðustól í fararbroddi í jafnréttismálum. Og mættu stundum hafa meiri áhrif innan Sameinuðu þjóðanna hvað það og annað varðar en í mannréttindanefnd Sameinuðu þjóðanna eigum við sæti ásamt fjölmörgum öðrum ríkjum sem að fæst ef nokkurt komast nálægt Íslandi á sviði jafnréttismála og sum í öfugum enda. Ástæða til að verja 3 milljónum króna í að auglýsa Sameinuðu þjóðirnar í þessu efni? Ég held að það sé ekki til tjóns, frú forseti, en ég á erfitt með að greiða atkvæði með því og greiði því ekki atkvæði. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Nei, afsakið, háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Pavel Bartošek gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, það mætti kannski stundum halda að þessi umræða eigi sér stað í einhverju algjöru tómarúmi en við búum auðvitað í heimi þar sem það hefur orðið afturför þegar kemur að jafnréttismálum undanfarnu ári. Bæði hafa stórríki beinlínis lagt til að jafnréttisáherslum verði vikið til hliðar og þeir sem starfa í þeim mál finni sér eitthvað annað að gera. Framlög til samtaka eins og Women hafa sömuleiðis verið skorin niður af mörgum ríkjum. Þannig að mér finnst við ekki senda hér rétt skilaboð ef þingið myndi ekki taka undir þennan lið. Atkvæðagreiðslunni lokið. Sko þannig náttúrulega sjáum við eins og ég búin að vera að reyna að benda á í svolítinn tíma. Þetta náttúrulega frumvarp sem ekki smíðað af neinum stjórnmálamanni. Þetta frumvarp sem augljóslega smíðað af einhverjum hugmyndafræðingum hjá einhverju stofnun sem eru náttúrulega að knýja þetta í gegn einmitt undir þeim formerkjum sem svolítið Pavel þannig að fara inn á að við séum vondara manneskjur ef við erum ekki tilbúin til að samþykkja þennan samning Sameinuðu þjóðanna. En mér finnst það aftur á móti góða punktur hjá Sigmundi þar sem hann bendir á, ég meina við stöndum langt framar öllum þeim sem að koma að þessum málum og ekki sátar held ég í mannrétt sko í forsvari fyrir mannréttindaráð. Sameinuðu þjóðirnar eru mjög sérkennilegt fyrirbæri í þessu öllu þannig að mér finnst mjög skrítið að við séum á annað borð einhvern veginn að
velta okkur upp úr þessu, okkur smíðum við ekki bara okkar eigin ramma. Ég meina, já, við getum alveg smíðað í kringum eitthvað sem hefur að gera með þær ályktanir sem að koma þarna fram hjá Sameinuðu þjóðunum, en að vera einhvern veginn að vera þannig í einhverju samfloti það að við séum að samþykkja alltaf einhverja samninga Sameinuðu þjóðanna eitthvað X og X, náttúrulega með fatlaða fólk skilurðu sem við gerðum daginn sem náttúrulega stórkostlega sérkennilegt plagg. Ég mælum bara með að prófa að lesa, þetta náttúrulega bara eitthvað svona woke rugl sem að heldur engu vatni, en við einhvern veginn samþykkjum það út af því að eins og Pavel kemur inn þá svona erum við einhvern veginn vonda manneskjur. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim Alvöru Bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá læturðu gera þetta almennilega og það nákvæmlega sem Alvöru Bón gerir. Ferð með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á Alvöru Bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru Bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Hlaðvarpið í samstarfi við Harðfisksverkun Hrafnardals. Þetta eru gæði í gegn, kemur á roðinu, fryst einu sinni og það nákvæmlega þannig sem að þú færðan. Steinbítur sem valsaður upp á gamla mátan og þurrkaður í vestfirsku fjallalofti. Ekkert svona eitthvað þurrkklefa rugl hérna. Þetta ekki eitthvað svona sem að molnar í höndunum heldur þetta bara gæði í gegn. Frábær gjöf fyrir þá sem að eiga allt, en ef þú ert að leita gjöf fyrir afa og ömmu og ert í vandræðum út af því að þau eiga allt, þá að sjálfsögðu gefur þeim bara harðfisk. Til að nálgast þessa gæða vöru þá sendur þú e-mail á hrafnadalur@proton.me. Þetta líka í lýsingu á þessum þætti þar sem þú getur einfaldlega séð frábæru verðin og séð alla leiðbeiningar hvernig þú nálgast þessa gæða vöru. En förum í næsta. Samþætting kynja- og jafnréttissjónarmiða fyrir kjörna fulltrúa og stjórnendur sveitarfélaga og hefst nú atkvæðagreiðslan. 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snorri Másson, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, hér er fjallað að Jafnréttisstofa haldi námskeið og veiti fræðslu samþættingu kynja- og jafnréttissjónarmiða fyrir kjörna fulltrúa og stjórnendur sveitarfélaga. Ég held að það dugi einfaldlega að leyfa mönnum í sveitarstjórnarkosningum að kjósa og svo hegða menn og sveitarstjórnarmenn allt land sinni pólitík eftir sínum eigin stefnumálum og sinni eigin hugmyndafræði, í stað þess að ráðherra hæstvirtur feli opinberri stofnun sérstaklega að fræða þetta saklausa fólk sem álpast inn í sveitarstjórnir vítt og breitt landið það hvernig það á að hugsa og starfa. Ég held að sé alveg nóg að leyfa, alveg öruggt að leyfa mönnum bara að meta það sjálfir. Þannig að þeim sökum held ég að sé ekki rétt að samþykkja þetta og þetta minnir alltaf margt á áform fyrir ríkisstjórnar að halda sérstakt skyldu námskeið svokallaða hatursorðræðu sem ekki varð af, en hér er svona vegið í sama knérun, enda þetta allt mjög í anda Vinstri grænna sem eru lifandi hérna meðal okkar. Hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Frú forseti, inntak þessa þriðja liðar þetta alveg með ólíkindum. Er það raunverulega vilji þessa sals að fara að senda alla frambjóðendur til sveitarstjórna og þeirra sem hljóta kjör í sveitarstjórnum hringinn í kringum landið á einhvers konar námskeið í samþættingu kynja- og jafnréttissjónarmiða fyrir kjörna fulltrúa og stjórnendur sveitarfélaga? Ég tek undir með orðum hv. þingmanns Snorra Mássonar hér. Ég held bara að Vinstri grænir séu enn á þingi. Ég held að þeir hefðu ekki náð kjöri í síðustu kosningum. En já. Eitt rokkstig til ráðherra fyrir góðan húmor. En frú forseti, hér er einmitt komin dæmi það af hverju þarf að greiða atkvæði hér í sérliðum en ekki málið í heild. Og þannig komið smá kjöt á beinin, sko. Við ætlum að fara að skikka kjörna fulltrúa og aðra stjórnendur í það að sitja einhverja námskeið. Það er að segja, við erum komin með einhver svona re-education camps eða endurmenntunarstöðvar. Endurmenntun er ekki alveg sko sama, þú veist að re-education hefur náttúrulega mjög neikvæða þýðingu, en endurmenntun er svona eitthvað svona fyrir fólk sem dottið út af vinnumarkaði kannski og að endurmennta sig í einhverju. En þannig erum við að tala það að þú þurfir að leiðbeina fólki einmitt í þessa marxísku hugsun það að við séum með þolendur og gerendur og við séum alltaf einhvern veginn í þessari stanslausu togstreitu
og að það sé bara hægt að gera þetta einmitt með því að skapa störf fyrir einhverja hugmyndafræðinga sem eru ekki, kannski minni eftirspurnir eftir á almennum markaði og eru þar að leiðandi að tróða sér inn í svona verkefni. Því að ég get ekki einbra nægilega vel mikið á þessu sko að þetta náttúrulega bara eins og eitthvað 2017 en þannig náttúrulega búið að snúa upp að hendina á ráðherrum og öðrum einmitt undir þeim formerkjum að þeir séu vondarmanneskjur og hati konur ef að þeir eru ekki tilbúnir til þess að samþykja þeirra sjónarmið. Þetta var allt eins og hann kom inn á, þetta var allt kosið út á Alþingi, það engin eftirspurn eftir þessu á hálfu kjósenda en þetta alltaf, við viljum alltaf bara passa upp á það að við séum með störf fyrir þetta fólk einmitt til þess að setja fólk í einhverjar hugmyndafræðibúðir. Þetta rosalega mikið 1984. Þetta bara verið að kenna þér hvernig þú ert að hugsa. Þetta bara einhver svona hugsunarlögregla sem byggir á því að ef þú ert ósammála þá hatar konur og fleira þar fram til götunum. Og maður hugsa bara hvernig getur það verið að þetta sé ennþá inn á Alþingi. Þá er að greidd atkvæði aðgerð 4 í A-kafla í tillögugreininni hugræn vinna kynjanna og hefst nú atkvæðagreiðslan. Sigríður Á. Andersen, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, það ekki útilokað að ég hefði setið hérna eins og dádýr í bílljósunum og samþykkt þessa tillögu eins og stundum kemur fyrir. Jafnvel ég get játað það að það kemur fyrir að maður samþykkir hér ýmislegt í þingsal sem að fer fram hjá mér. Ef ekki hefði verið fyrir nákvæmlega þessa tillögu, sem að vakti athygli mína kannski á málinu í heild og hversu brýnt það hefði verið aðeins að kjarna þessa tillögu aðeins betur, fækka tillögum jafnvel aðeins og henda sumum út og skerpa betur á þessu. Hér fjallað hugræna vinnu kynjanna og kveðið á það að verði unnin eigindleg rannsókn á hugrænni vinnu með viðtalsviðbót við megindlega tímarannsókn sem Hagstofa Íslands gerði fyrir forsætisráðuneytið og í þessari eiginlegu rannsókn verði rýnt betur í niðurstöður megindlegu rannsóknarinnar sem endurspegla hugræna vinnu og ósýnilega verðmætasköpun hennar. Það auðvitað ekki virðulegur forseti hægt að greiða atkvæði með þessu, því miður, og Miðflokkurinn leggst gegn þessari tillögu. Sko, þannig bara þriðja vaktin komin til álykta á Alþingi. Þú veist, það það sem við erum að tala hérna og ég ætla að lesa, sko, þetta Sigga fór hann aftur, ég ætla að lesa þetta aftur. Það sem stendur hérna í þessu þingskjali. Hugræn vinna kynjana. Unnið verði á því að fanga kynjamynstur hugrænnar vinnu á Íslandi. Unnin verði eiginlega rannsókn á hugrænni vinnu með viðtalsviðbót við megindlega rannsókn sem Hagstofa Íslands gerði fyrir forsætisráðuneytið. Í eiginlegu rannsókninni verði rýnt betur en niðurstöðu megindlegu rannsóknirna sem endurspegla hugræna vinnu og ósýnilega verðmæta sköpun hennar. Hann náttúrulega bara verið að segja í mjög mörgum orðum að konur gerir náttúrulega mikið af hlutum á heimilinu sem einhvers konar ólaunuð vinna. En það sem meira að segja meira af þetta, því að þetta þetta með þessa þriðju vaktardellu, sko, það að sé einhver svona hugræn byrði, það að þú sért einhver svona alltaf í einhverju jókastellingu að hugsa allan daginn það hvað þurfa að gera og það einhver ómetanleg verðmætasköpun í því og það að vera metið og hvað þá svo að gera við þessar upplýsingar. Nú veist, var ekki þriðjuvaktinu svolítið sparka á þetta hafsauga? Einhver eins og Kristín Kolbeinsdóttir sagði í viðtali hjá mér þar sem hún benti á bara hefur þriðjavaktin hjálpað einhverjum? Hefur þriðjavaktin gert það verkum að einhverjum líði betur fyrir vikið? Ég held að ég alveg tala að ávöxtur þriðjuvaktarinnar hafi verið fyrst og fremst sá að einhverjar fjölskyldur flosnuðu upp út af því að það var verið að finna vandamál þar sem að þau voru ekki til staðar áður. Og núna á að fara að setja þetta inn í lög á Íslandi eða fara í einhvers konar verkefnavinnu þetta. Þetta náttúrulega eins og Sigga segir þannig að það ekki hægt að greiða atkvæði með svona dellu. Sko, í eiginlegu rannsókninni verði rýnt betur í niðurstöðu megindlegu rannsóknina sem endurspegla hugræna vinnu og ósýnilega verðmætasköpun. Hvað erum við að tala hérna? Hvað það að gera? Það verðbólguskot, það eru óbreyttir vextir og þeir eru að pæla í eiginlegu rannsókn sem verður rýnt betur í niðurstöðu megindlega rannsóknina sem endurspegla hugræna vinnu. Ég maður bara, þetta með ólíkindum. En tökum næsta. Þá verður greidd atkvæði aðgerð 5
í A-kafla í tillögugreininni nýskapandi leiðir við fjármögnun jafnréttisverkefna ríkisins og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Ég sé einn annan. Virðulegur forseti, hér fjallað það að vinna að nýskapandi leiðum við fjármögnun jafnréttisverkefna ríkisins með útgáfu sjálfbærra kynjaðra skuldabréfa sem að fjármagna þá verkefni sem stuðla að kynjajafnrétti. Virðulegur forseti, hér bara tilraun til þess að fegra ríkisbókhaldið og skuldasöfnun með því að skreyta skuldasöfnunina sem hér áður fyrir var algengt að gera með blómum en nú á að skreyta það með konum. Og Miðflokkurinn leggst gegn þessari nýstárlegu fjármögnun ríkisútgjalda. Já, virðulegur forseti, það þarf reyndar ekki neitt nýskapandi í þetta. Þetta hefur þegar verið gert og tókst mjög vel. Það fengust sem sagt betri kjör á erlendum mörkuðum með slíkri skuldabréfaútgáfu til þess að fjármagna meðal annars fæðingarorlof og aðra þá þætti sem við lítum á sem jafnréttismál. En ég sé hverjir ekki sammála slíku hér. Sko þannig verð ég að vera ósammála Sigurði Inga félaga mínum út af því að hann segir þannig og bendlar þetta við fæðingarorlof og segir reyndar að fyrir ríkisstjórn hafi einmitt farið í þetta. En það sem verið að náttúrulega tala nýskapandi leiðir við fjármögnun jafnréttisverkefna ríkisins. Hlaðvarp í samstarfi við Happy Hydrate. Steinefni eru orðin mikilvægur þáttur í mínu lífi og ég ekki einu svona grínast, ég að nota þessar vörur í alvörinu. Það ástæða fyrir því að þessir kassar hérna eru tómir. Nýjungarnar og framþróunin hjá Happy Hydrate hreint út sagt frábær. Kreatín samhliða steinefnunum, eitthvað sem að þeir bjóða upp á og ég nota að staðaldri. Eftir að ég byrjaði að nota þessar frábæru vörur að þá líður mér einfaldlega betri. Ég kem meiri verk og dagurinn verður betri. Dagskammtur af nauðsynlegu vítamínum, engin gervisykur og þú færð þetta í rauninni hvar sem að þú verslar. Þú verður ekki fyrir vonbrigðum ef þú prófar þetta og ég mæli með að þú gerir það strax í dag. Það að segja að það ekki verið að finna nýjar leiðir til þess að fara í betri verkefni varðar þessi mál. Það ekki verið að tala útfærslur á fæðingarorlofi eins og hann bendir á, heldur ný sköpun við fjármögnun jafnréttisverkefna. Það að segja að fara í nýjar hlutar, bara einhver svona finna einhverja svona woke ríka aðila gerir ég ráð fyrir sem eru tilbúnir til þess að taka þátt í skuldabréfa útboði á því að sem að eiga að fara í einhver svona gæluverkefni jafnréttisiðnaðarins og ég reyndar sko að kaupi það nú ekki alveg. Ég held að fæðingarorlofs greiðslur hafa einmitt hækkað upp í 700.000 og ég hækka á næsta ári vel líka. Ég man nú ekki alveg tölunar yfir þessu en ég veit allavega að áramótin þá breytist þetta töluvert. En að fara að reyna að færa rauk fyrir því að þetta sé sett í samhengi við það bara svona léleg tilraun einmitt til þess að fegra einhver allt aðrar svona hugleiðingar og verkefna þáttöku sem að hefur ekkert að gera með það að bæta fæðingarorlof við annað, heldur einmitt með því að reyna að keyra á einhverju svona nýjumarxískri kynja pólitík. Það það sem þetta snýst eða allavega ég get ekki betur séð. Með útgáfu sjálfbæra, hvað sjálfbær kynjuð skuldabréf? Hvað við að tala þetta svansvotta eða? Æjæjæjæj. Útgáfu sjálfbæra kynjaðra skuldabréfa fjármögnun verkefna sem stuðla að kynjajafnrétti. Og þetta náttúrulega sett í samfloti við fleira og þetta svo skrítið allt. En ekki af skrítið og næsta. Þá verður greitt atkvæði aðgerð 7 í A-kafla í tillögugreininni jafnrétti í íþróttaumfjöllun í fjölmiðlum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Snorri Másson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, það nú eðlismunur á karla og kvenna íþróttum að mörgu leyti í umgjörðinni, í áhorfinu, í fjöldanum, í þátttöku, í fjármagninu. Ég held að þetta sé endurspeglað í fjölmiðlum enda þekki ég það sem starfsmaður fjölmiðla til margra ára að áhugi ritstjórnarinnar beinist iðulega að því sem kann að vekja áhuga lesenda og neytenda og þetta fylgist alltaf að. Það hafa nú margar tilraunir verið gerðar til þess að reyna að hafa svona handstýrð áhrif á ritstjórnir og ritstjórnarákvarðanir út frá allt öðrum sjónarmiðum og þær renna eiginlega alltaf allar út í sandinn, enda eru þær bara svona loftkennd hugsjón sem engin hönd á festandi. Þannig að þetta ábýst ég við að hljóma afskaplega vel, en ég hræddur að ríkisvaldið geti lítið gert hér.
nema nota Ríkisútvarpið. Spurning hvort að menn færi líka að jafna út umfjöllun ólíkar íþróttir eða eitthvað annað hins. Ég held að þetta fylgi allt því miður, sama hvort mönnum líkar það betur að verð lögmálum markaðarins, þannig að mér finnst ekki að ríkisvaldið ætti að verja sínum fjármunum í að berjast gegn því. Ég held að muni ekki bera neitt árangur, en menn geta samþykkt þetta þrátt fyrir það ef það lætur þeim líða vel. Sko það alltaf verið að tala það að það sé svo erfitt að reka fjölmiðla og fjölmiðla séu svo mikill hornsteinn lýðræðisins og það sé svo mikilvægt að við séum með það og það sé mikilvægt að þeir geti nú rekið sig og að stóru miðlarnir geti nú verið í einhverju svona almannavarna hlutverki og að þar fram til göttunum. En svo sko, já, með annar hendinni verið að segja hérna þið verið að gera þetta ákveðin máta, svo ætlum við að borga ykkur fyrir það að gera þetta ákveðin máta og ríkið alltaf einhvern veginn að vera einhverju svona hald og sleftu hérna hlutverkum er það hvernig sko fasteignamarkaðurinn á að haga sér. Svolítið eins og með byggingariðnaðinn, skilur við. Það sem að við erum með fullt af tómum íbúðum út af því að skipulagsráð Reykjavíkur gat ekki séð til þess að vita það hvernig markaðurinn myndi helst bregðast við nýjum hérna fasteignum. En svo kemur verktakinn og segir, heyrðu, já nei, ég held að hérna einingarnar eiga að vera svona út af því að ég tel að ég geti selt þær svona. Og svo bara náttúrulega seljast þær ekki út af því að þeir megi ekki selja þær eignir sem að þeir telja helst hérna endurspegla markaðinn. Sama gildi náttúrulega þetta. Ég þjálfa stelpur og mér þykir mjög vænt stelpur í íþróttum. Aftur á móti þá vil ég ekki að það sé þannig úr garði gert að ég sé að snúa upp á hendina á fólki til þess að fylgjast með stelpuíþróttum. Ég tel miklu frekar að sé að gera þeim hærra undir höfði með því að gera þær áhugaverðari og gera flottari umfjöllun og annað. Það verður ekki gert út af því að ríkið er að fara að sekta fjölmiðla fyrir það að gera það á vitlausan máta. Ég vil sannfæra fjölmiðlana það að vera að fjalla þessar íþróttir. Það er algjörlega ótækt að ríkið sé að fara þannig inn í út af því að sko, ef þetta væri einhvers konar öðruvísi aðkoma ríkisins í því hvernig fjölmiðlaumfjöllun á sér stað, að þá myndum við aldrei samþykkja það. En aftur á móti út af því að þetta sett í einhver svona fallegan búning það að konum eiga að vera gert hærra undir höfði og annað, að þá einhvern veginn samþykjum við. Okkur finnst það í lagi að ríkið sé að skipta sér af fjölmiðlaumfjöllun út af því að þetta er einhver svona kynjasjónarmið og kynjaskuldabréf og sjálfbærni og ég veit ekki hvað. Af hverju er sjálfbærni alltaf sett inn í þetta? Sjálfbærni er hugtak sem er algjörlega svona útdautt í pólitík. Einfaldlega út af því að þessu er bara svona slengt á þetta hlaðvarp er sjálfbært. Hvað þýðir þetta? Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir náttúrulega ekki nokkurn skapaðan hlut en eins og segið, það er svo sérstakt þegar við erum með jafnrétti í nýsköpun, jafnrétti í íþróttaumfjöllun í fjölmiðlun og það er enda næst kemur þetta. Líka sko, hvar er kvárin? Hafið það í huga þegar þið horfið næsta einslag. Þá verður greitt atkvæði aðgerð 8 í A-kafla í tillögugreininni jafnrétti í fjölmiðlaumfjöllun og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hæstv. Dómsmálaráðherra Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Voru það fleiri? Frú forseti, kannski í kjölfar umfjöllunar hv. þingmanns Ingibjargar Isaksen að þá held ég það sé nefnilega sjálfstætt markmið þegar við erum að ræða umfjöllun í fjölmiðlum almennt séð og þá íþróttir eins og hún var að gera, það þurfa að skoða heildarsamhengi hlutanna. Hallar á konur, hvað varðar styrki í íþróttum? Já. Er það til þess fallið að viðhalda skekkjum að það sé jafnrétti í íþróttum að vilja ekki ræða þetta, að vilja ekki rýna gögnin, að kalla ekki fram tölfræðina? Það er þetta sjálfstætt vandamál að við erum á þeim stað í þinginu að láta sem að svo sé ekki. Við vitum að hvað varðar umfjöllun kynin, hvort sem að tala fólki í áhrifastöðum eða annað, að það hallar á. Þannig ég er mjög ánægð með þessar tillögur 2 jafnrétti í fjölmiðlaumfjöllun almennt séð, en ekki síst hvað varðar íþróttirnar, því þar er skekkjan býsna augljós öllum þeim sem vilja sjá. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snorri Másson. Virðulegur forseti, hér er verið að bæta 2 milljónum við 7 milljónana sem Ríkisútvarpið fær. Því er auðvitað miðla til þeirra að sinna þessu. Og ég veit ekki hvort þingmönnum þykja almennt að fjölmiðlaumfjöllun sé almennt ekki í samræmi við stöðu kvenna í samfélaginu. Þykir hv. þingmönnum það? Staða kvenna í samfélaginu, hver er hún? Það eru nú í öllum helstu valdastöðum samfélagsins og ég hygg að fjölmiðlaumfjöllunin sé nú bara
meira og minna í samræmi við það, þannig að hæstv. Dómsmálaráðherra vísar til þess að hér halli á konur í fjölmiðlaumfjöllun og vill verja fjármunum skattgreiðenda til þess að bæta úr því. Ég veit ekki hvaða aðferðum verður beitt, þær munu líklega ekki bera árangur enn og aftur. Á sínum tíma talaði nú Íslandsbanki, sem var held ég þá í ríkiseigu, að setja viðskiptabann á fjölmiðla sem hlýddu ekki sjónarmiðum bankans einhvers konar kynjahlutföll í umfjöllun, en eins og ég segi aftur sem fjölmiðlamaður til þó nokkur ára að áhugi fjölmiðla beinist að þeim viðfangsefnum sem vekja áhuga lesenda. Það er svona almenna lögmálið, þótt að önnur sjónarmið ráði sannlega för að hluta til, en þessi sjónarmið munu aldrei vera leiðandi í ritstjórn fjölmiðla. Það getur ekki verið. Þannig að þetta er enn og aftur sóun á skattfé. Já, ég hef svo sem ekki mikið við þetta bæta. Þetta er náttúrulega bara stórkostlega einkennilegt að ríkið telji sig þurfa einhvern veginn að stíga inn í til þess að vera að beina okkur í ákveðnar áttir varðar félagsleg mál, sérstaklega í þessu tilliti. Ég meina, ég er alltaf brjálaður yfir því þegar að eru of fáir karlar í ákveðnum hlaðvörpum til dæmis. Eigum við ekki fara, hvernig var það bara að setja kvóta á mig til dæmis? Ég reyndar veit ekki, ég held að það tók það nú einhvern tíma saman. Ég held að það verið 35% konur eða eitthvað. Svo eru hlaðvörp það sem eru eiginlega bara konur, svo eru hlaðvörp eiginlega það sem eru bara karlar. Og hvað með það? Látið okkur bara í friði. Hvaða þráhyggja er þetta að þegar fólk kemst í einhver svona stjórnarstuður að þá snýst þetta ekki það að gera líf fólks betra, heldur viljið þið haga lífin fólks á ákveðin máta. Þú vilt segja því hvernig það eigi að lifa. Þetta er ekki hlutverk ykkar. Það er ekki hlutverk ykkar að vera í einhverju svona menningarlegum þrýstingi í því hvernig fólk á að haga sínum málum. En núna er aftur á móti það bara orðið viðkvæðið að við erum bara að horfa upp á það að já, bara í fjölmiðli jafnvel. Og aðtöðu það, og svo ég nefna honum aftur. Þetta myndi aldrei vera samþykkt við nein önnur tilvik. En hérna, hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsur sem er ekki frá Bæjarins bestu og þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Ein bara rétt að lokum, þá er hérna konur í gervigreind og þetta er held ég fullkomið dæmi það af hverju Evrópa er hnignandi veldi og af hverju Evrópu hefur ekki tekist að taka þátt í meðal annars gervigreindarhlaupinu og öðru varðar nýsköpun í hugverkaiðnaði. Þetta er náttúrulega bara hræðilegt mál en þetta það er að segja að Evrópa sé svona langt aftur á merinni og mun náttúrulega líklega koma til með að sjá mjög versnandi lífskjör á næstu árum. En þetta þótti mér bara vera fullkomið dæmi dagskrárvaldið varðar tæknimál. Hvar í rauninni við leggjum helst áherslu á það hvernig við ætlum að takast á við þann veruleika sem að gervigreindin býður upp á. Þá er að greidda atkvæði aðgerð 9 í A-kafla í tillögugreininni Jafnrétti og gervigreind, svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Snorri Másson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, svona út frá því hvaða umhverfi þessi tillaga og hugmynd sprettur úr að það er nú töluverð umræða það í tæknigreinum og fjölmiðlum sömuleiðis að það verði einhvern veginn að laga gervigreindina að hinum nýja woke veruleika og að hún eigi gervigreindin að segja okkur ekki hvernig veruleikinn heldur hvernig hann á að vera. Það er hugmynd margra það hvernig notkun gervigreindar á að vera á komandi tímum og ég felli mig ekki við það. Það hefur nú verið töluverð umræða ritskoðun á vegum stórra tæknifyrirtækja þar sem menn telja sig þar hafa umboð til þess að stýra veruleika okkar, hugmyndum okkar. Það er auðvitað afar varasamt sem ég hygg að margir séu sammála en að ríkisvaldið komi að því og fari að skipta sig að framsetningu, hvort sem gervigreindarinnar eða sömuleiðis tæknifyrirtækjanna á veruleikanum. Þetta hérna nefnd kynjamálin. Þar er alveg eins hægt að sjá fyrir sér að menni að kveða á að gervigreindin segi að kynin séu 70 en ekki 2, þannig að við lifum við einhvers konar gervigreindarveruleika sem bara fæða okkur lygum og vitleysu í stað þess að gervigreindin eins og segja okkur hvernig veruleikinn er. Og þetta er það sem ég þótti áhugavert, því að kvárin eru aldrei nefnd. Þetta er mjög mikið tvíhyggjuskjal, út af því að það er ekkert talað fleiri kyn, það er talað bara konur
sem en ég held að kvenréttindahreyfingin væri komin lengra þar sem að við værum með konur og kvár í íþróttaumfjöllun. En þetta náttúrulega bara algjör vitleysa eins og margt í þessu. Ég ætla ekki að segja, það hér neðar talað það reyndar söfnun kyngreindra tölfræðigagna í landbúnaði. Farið verður í markvissa söfnun á kyngreindum tölfræðigögnum varðandi stöðu kynjanna í landbúnaði. Skilgreind verði umfang og eðli þeirra gagna sem þörf á að séu til staðar svo hægt sé að leggja raunhæft mat á stöðu kynjanna innan landbúnaðargreinarinnar. Í kjölfarið verði lagðar leiðir til söfnunar nauðsynlegra gagna sem nýtast stjórnvöldum við samþættingu kynjasjónarmiða við ákvarðanatökum og stefnumótun í landbúnaði. Pæliði í hvar við erum að beina kastljósinu. Við erum að kyngreind tölfræðigögn í landbúnaði og sama gildir sjávarútveginn. Farið verður í markvissa söfnun og kyngreind tölfræði, þetta bara sama að núna þetta í sjávarútvegi og fiskeldi, skilgreind verði umfang og eðli þeirra gagna sem þörf. Og þetta náttúrulega bara copy-paste rugl bullu texti. En það engin stjórnmálamaður sem skapa þetta plagg. Þetta eru bara einhverjir aðilar sem eru að passa upp á það að vera öskrandi þegar stjórnmálamenn segja, já, við ætlum ekki að setja þetta á dagskrá út af því ég held að þetta sé ekki það sem við þurfum að einbeita okkur að í 5% verðbólgu þegar stýrivaxtalækkanir eru staðnaðar. Þú veist, hvað erum við að gera? Samþætting kynja og jafnréttissjónar með úthlutanir úr loftslags- og orkusjóði. Þú veist, þetta er svona plagg. En svo líka eitthvað kynferðisafbrot og annað sem bara mjög þarft. En þetta eru, þú veist, já, þetta eru 39 liðir. Þeir hefðu getað verið svona 10. Út af því að, þú veist, hvernig getur það verið að við séum að taka tölfræðigögn kynjasjónarmið í landbúnaði? Út af því að þetta tengist aftur, þetta bara það sem sama búið að gerast í Evrópu, þar sem að dagskrárvaldið fært yfir í svona rugl. Þar sem að vera með einbeita okkar að einhverju sem hefur ekkert að gera með það hvernig við betrumbætum lífskjör hér á Íslandi, sem náttúrulega orðið miklu brýnna mál þegar við erum að sjá orkuverð hækka, við erum að sjá meiri verðbólgu, við erum að sjá meira atvinnuleysi, að þá erum við að taka kynjagleraugun og setja þau á okkur til þess að meta tölfræðigögn kynjanna í landbúnaði, fiskeldi og sjávarútvegi. Af hverju þetta ekki, ég held nú að Bergþór Másson Bergþór Óla segi ég er að glæðast hana ég held að hann hafi sagt að af hverju þetta ekki gert í einhverjum miðnastörfum eins og í múraravinnu eða í hárgreiðsluvinnu. Ég held að hann hafi tekið sem dæmi þessi tvö og þegar við vitum alveg hver tölfræðin þar og okkur alveg sama. Við viljum bara að hlutinni séu gerðir vel og við viljum að fólk taki ákvarðanir út frá þeim forsendum sem að þeir telja best hverju sinni, ekki að ríkið sé einhvern veginn að þrýsta þeir í einhvern ákveðin veruleika. En þetta svona og eins og segi, pælið líka í því, þetta ástæðan fyrir því að Evrópusambandið orðið miklu verri kostur. Þeir eru að einbeita sér að svona dellu í stað þess að vera að reyna að bæta lífskjör. Að þá erum við að einbeita okkur að því hvort að konur og kvár fái þetta eða hvort að karlar séu í meirihluta eða hvort að konur séu í meirihluta og af hverju það saman með háskólamálin, það líka eitthvað að tala það í þessum málum. Mér alveg sama. Ég vil bara að fólk taki eigin ákvarðanir út frá þeim forsendum sem að þeim eru gefnar af náttúrunnar hendi og að fólk hafi mestan aðgang að því sem að þau telja ákjósanlegast hverju sinni. Út af því að þannig sköpum við verðmæti þegar fólk hefur raunverulega hvata til þess að vera að sinna ákveðinni vinnu sem að þeir telja fýsilegast hverju sinni fyrir sig sjálf. Ekki að ríkisvaldið sé að passa upp á fjölmiðlaumfjöllun passa upp á tölfræðigögnum, kynjatölfræði í landbúnaði, sjávarútvegi, hættið þessu. Þú veist, hvað rugl þetta? Þú veist, hvað í gangi? Hvað þetta? Árið 2026? Þú veist, hvað að gerast? Þannig svo, ég myndi kalla þetta bakslagi baráttunni. Ég held við varum komin lengra, en já, ég veit ekki. Ég hef ekkert meira að segja. En takk aðeinslega fyrir að hlusta. Partus.is/einpæling. Þeir eru náttúrulega að hlusta á þetta viku síðar eða að hlusta á þetta á YouTube eða opinberri veitu. Partus.is/einpæling ef að þið viljið fá hana þátt á undan öðrum og án auglýsinga. En ég ætla ekki að hafa þetta lengri í dag. Takk aðeinslega fyrir að hlusta. Verið góðir hvort annað
sérstaklega kynin. Ef að þið eruð ósátt með maka ykkar þá það ekki ríkisvaldsins að ráða fram á því, heldur þið að rífa ykkur í gang og reyna að finna leiðir til þess að vera sátt. Það miklu meira sem við erum sammála heldur en ósammála. Það miklu meira sem að þú ert, já, það ástæða fyrir því að þú kaust maka þinn. Og ég er komin í einhverja hjónabandsráðgjöf en hugræn byrði og þriðja vaktin ekki fýsilegur kostur til þess að bæta stöðu þins sambands, heldur myndi það koma til með að hafa hræðileg áhrif. Og með það í huga, þá ætla ég að kveðja ykkur. Verið góður hvort annað. Takk kærlega fyrir að hlusta og þangað til næst.